بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا علما نافعا وارزقنا رزقا طيبا وعملا متقبلا يا رحمن يا أرحم الراحمين. دينك بايتشو إنو حرنسانو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى فقال إكينا تاي لانكي تانو تاندي ممتورو سين سمورا فجنون كما غنيرا غلطتي إلو سيناني تچو لأنمه تفسير درسنك سورة الكوثر لأنمه إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. تني سورة الكوثر ينايت. سورة الكوثر سسي آية تأمدنو تأكتنا جدوت أمدنو قوم نجر كايني لور أمدنو تي نبي صلى الله عليه وسلم أتنانا أنوته عبادة الله سبحانه وتعالى تلر أسنهم كتاب كلتنوته دينته لو سنو من إيمة ثلاثة إكك أنو منشو الله سبحانه وتعالى دمتماتس هننوتا كلتنوته تنه سسي وانا وانا قوم نغري أمدنو تني سورة. طيب تني سورة هرانشو سورة سورو تيناني سورو تجدو مت إسيت. ምክንያቱም ሰሴ አያቶ ተጨላ አመድኑታ እክትኖራ እንደውም ነብዩ ሰለላሁ ረቢ ወሰላሙ ዐለይሂ ሚቶ ሚቶ ባራሰጋችን ሻና ቃቁሉ ይላል ወይቴ الله عز وجل رحمة للعالمين يسوينون سنة علامته من ربالا مررانچو أفتسوينون سنة سغچين شان قاقول ويتلان مچيشنن ويته رانك تند سورة قرأنه صلاة رانك غدته إكناينكا. أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه أسام بوين ويمت أخر لهم في حديث إمام مجيني صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح متبرع فجرت صلاة الصبح صلاة سجدين شنك نبي جوين فقرأ سورتين من أكثر سور المفصل هرم هرم ما دين سورة جدو قرأ لم سورة قرأني فذكر ذلك له فقال ما قرأت تجو فجر سجدين شن ويته متويت تبع آية متويت لياو آية لياو لياو آية تني روري تقرأناه أن ما يرات تني قرأني هو يني يني تأمين لياو آية تبع آية يا ميات لم يقد جيش إكا لم يقد جيش إكا قرأنا النبي صلى الله عليه وسلم هكبر سسم متو مسمرا اكتي وكتا إن أعطيناك الكوثر قرأني السلام عليكم سلام عليكم ينتا ما يرى تقو أسكتو ينتا من إنسا مجيني صلى الله عليه وسلم إني سمعت بكاء الصبي في مؤخر الصفوف فأحببت أن تفرغ إليه أمه. أني ما سقتشي هيرنا قاقول ويتلنا أفو مچيشو مقاق ويتلاتا مچيشو مچرشو سفهي ماين أكي أما ركك إسلاتا بودك أنتنك أكي سبه هجات حسرمو أما تنا قاق ويتلنا سويت وجدو سچنك أنت چنك أنت سدي حسرمو أما نو قاق نمررسيتنا إيتي بهرتو أسمه يني صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين أستوينون سهرة علامة من ربالا مرر رايجد أستوينون سهرة صلى الله عليه وسلم أقول له مررني منته مررني سادة مررني بل سواتة مررني هرا مررانشو أستوينون سبحانه وتعالى. ابن جريج رحمه الله مجيناني أكبر قرأنونيو Inna a'xaynaaka al-kawsariiti yine hasaambi. Xaano ደግሞ layinki suuri iima qara'noonnihu al-kawsar yawma idhin hatte suuratul kawsariiti qara'noonnihu hatte hatte hakko barra yine hasaamboy Ibn Jurayr rahimahullah. Layinki suure iima xaano hattonni harammaadda ikkitino suura woy qul huwallahu ahad, qul a'udhu kuri kuri qara'ne ranke salaatansa gundi. طيب tini suura wona yuummo'ne gede lowo qum nagare amaddino suwarooti giddo mittete. Inna hanni turgume la'no. Inna yaa ninke yaate. Allahu subhanahu wa ta'ala umosi ninke yaanno. Mayira yitiniha ikkiro manchi beetti silxaane afi'riha ikkiro hasaawanno woyte ninke togo assinummo, ninke togo yinummo, ninke hatto assinummo yaanniiti hasaawannohu. Tini manchi beetti hasaawaho zaybeteeti, zadeteeti. Allahu azza wa jalla mannootu hasaabbanno hasaawi garinni hasaabisara hasire mito mito bayicho ninke yaanni hasaawanno ikkinnina di isi lame sase ikkeeti mitu mitu manni yaanno gede. Almuhim ninke uyinoommohe inna a'xaynaaka, inna yaa ninke yaate, a'xaynaaka uyinoommohe, a'xaynaa uyinoommo ka atera, a'xaynaaka atera uyinoommohe, al-kawsar kawsari uyinoommohe yiinsa. Kawsar yaa mayyaate yitiniro jennatu giddo hee'ranno layyatti yino waati, hakkiicho marre angeemmore Allahu azza wa jalla assonkena. Fasalli sagadi, lirabbika maganikkira, wanhar isira calla gorri, woleho gorritooti, shirke assitooti, gorratto woyte gorra ibaadahona. Inna shaani'aka halaale yeemmohena shaani'aka ate xonanno manchi huwal abtar isooti sircho muraminohu yi. Mayiraati tini suura dirrituhu? Maliktese maati yinayita la'neemmo woyte nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam noonsa qaaqquulli giddo shiimare keeshshinohu Ibrahim alayhi salaam labballu giddo labballunsa labballu qaaqquullinsa Qaasimi mite, Ibrahimi lame, Abdullah sase, kuri sase. Sasunku lamu rakke rakke reyitannansa Qaasimino ranke reyini, Abdallino hatto ranke reyini, Ibrahimi shiimare keeshshinsa. Hakkii keeshsheennansa insa tasfa assini bakka ko qaaqqi an lopha eraati yine tasfa assini. Allahu subhanahu wa ta'ala nabiyyichu zirriya afi'rino labbaa beetti ilamiro umisi nabiyyicha ikka hoogiro nafu mare mare kaeentinni isi zurriyyi giddonni nabiyyichu fula noosi. Hakkuyira yee Allahu azza wa jalla nabiyyu gedensaanni wole nabiyye daggannokkihura nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam labballu qaaqquulli lophe ile ilamaa gede dihasi'rina, qaaqqimmata giddo heedheenna shiinsa Allahu azza wa jalla. መጨረሻው ኢብራሂም reyi woyte mayyitu makkate mushrikooti Abu Jahali'u ikkite Abu Lahabi'u ikkite mayyitu خلاص hakku nabiyyichu Muhammad yinayihu خلاص isira zurriyyu goofisibe basira Muhammadun di Muhammadi sirchisi goosibe yi. Haqqi Allahu subhanahu wa ta'ala gedensaanni su'misi dika'anno hawamanno yi. Sirchisi sirchu hoogisiha ikkiro manchi beetti su'misi dika'a hawame gatawo አይደል? በቃ isihu su'misi hawamella gatanno. Xa reyanno woyte fooliishshi'neemmosina abshir ayenni macciishshamanno inna Muhammadan inqata'a zikruhu di Allahu azza wa jalla mayyi inna a'taynaka al-kawthar የመጨረሻው inna shaani'aka huwal abtar sirchisi ta'eenna murameenna layinkisi layinkisa ikkita su'misi ka'annokkihu danchurichinni qaangannikkisihu ate xonanno mannaati ikkinnina ati kayinni Sirchikki goofirono ilamakki ta'a gede assa hoogummorono su'mikki kayinni qiyaamu geeshsha ka'anni danchate ka'anni heeraa gede asseemmohe yii Allahu azza wa jal. Dirritino tini suura dirritino sababise konneeti. Insa xonnita insara millaashe aara yeeti Allahu azza wa jal tenne suura dirrisinohu. طيب إن شانئك هو الأبتر. طيب كوثر يا ميات يتنيا إكيرنو عكرمة رضي الله عنه ميني الكوثر الخير الكثير النبوة والكتاب دي كوثر ينه الله إنا أعطيناك الكوثر يه أترى كوثري وينوم هيه الله الخير الكثير لو لو دانشريتشي kiirame fulannokki danchirichi baalu kawsar yinayte kuri danchullu giddo mitte nabiyyicha assa'ya lame kitaaba aayaati sayikkihu jeennatu giddo noo wona yuummo'ne waati kuni mufassirootu kawsar yaa huwa nahrun fil janna yaannohunni baalunku tasmamma'anno wolurichi danchu danchurichi no yinayirichi kawsar yaate yaamamatenni egennamanno yite tafsiire assitaana kayinni baalunku tasmamma'annohu jennatu giddo heeranno waati yitanno. طيب عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دخلت الجنة فرأيت فيها نهرا حافتاه خيام اللؤلؤ فضربت يدي إلي أذرا فضربت يدي إلى ما يجري فيه الماء فإذا مسك أذفر فقلت يا جبريل ما هذا؟ قال هذا الكوثر الذي أعطاكه الله. من النبي صلوات ربي وسلامه عليه ما دخلت الجنة إنسا معراج إميرة كل بارو جنة نويت بالو كوافينوي دخلت الجنة جنة أموي فرأيت فيها نهرا أكو را لأمو واي ديرنها لأمو هرا ولا أمتا هافتاه خيام اللؤلؤ كني ديرا واي كاتش كاتش سلا إمو وايتي لؤلؤ يناريتشي تبلچ أن لأمو لؤلؤ يا المازت روري نوريتشو ميركوري يناريتشي ني روري نوريتشو ني روري تشوتنا اسمني أكو كاتش كاتش تبلچ على أمو فضربت يدي إلى ما يجري فيه من الماء هكي كن لؤلؤة مولي ديرانو وايجيتو أنغايا إستو غنم فإذا مسك أذفر لك كواي سؤنيل ملك الأذفر هو بتام دس يعني سؤنيل لأخيرين وادي فقلت يا جبريل ما هذا أقل كوني ماتي يتأمم جبريل لدون سنوه إسوتي أسقبني عينه جبريلنا تأمم ماتي يتأمم هذا الكوثر الذي أعطاكه الله كوني كوثر ينمه قرآن إما قرأته كوثر ينه كن نبي الله عز وجل أينه ينسى نبي صلى الله عليه وسلم كن حوضيننا قيام برا نبي صلوات ربي وسلامه عليه أمة سرحيكين سنه كن الله عز وجل أنغان سن أنغي مري أسونك حق برا. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكوثر فقال هو نهر أعطانيه الله في الجنة ترابه المسك ماؤه أبيض من اللبن وأحلى من العسل ترده الطير أعناقها مثل أعناق الجزر. قال أبو بكر يا رسول الله إنها لناعمة فقال آكلها أنعم منها اللهم اجعلنا منهم يا رب. أنس بن مالك سامبون حديث إيما ميني سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي شتح من انت فقال عن الكوثر كوثر يا اسم ماتي من انت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو نهر اسم وهو نهر يا ديرانو waati lagaho yini. أعطانيه الله في الجنة جنة إيما الله عز وجل وينوه وينوه أنا رجل وينوني واي لغاتي ترابه المسك أكو هذا تقبى لقي وروسينو بشتي بشلا به مسك تديني الله horo su'naannoho miske yinanni shittono jannatu giddo calla nootina su'naannoho ise ise yee su'naannoho maa'uhu abyadu min allaban wayisi dammo adote roore waajjooti wa ahlaa min al'asal anganni woyte malawu roore coommannoho ajab tariduhu xayrun konne waa dirrite aggannori አዕዋፍ ነው ማቲ ወፍ ወፍ ታውቃላችሁ አይደል? ወፍ ኖ ወፍ ያ ያ ሰላም ይጥባ አይኮቃሊ ce'ichote ce'ichote gedeeti ce'icho shiimmaadda ce'ichootina lowiddaannu boffe yinayrichi su'mansa hawoommana hattoori diri xeeriya iima bararaarichi baalu lukkuwu gede iima haraarichi baalu xeeri yinaysina hatto hattoori iima barartaarichi aggara hakkiichira marte agganno a'naaquha mithlu a'naaqi ljuzur kuni yeemmo'ne woyte dammo kuni ce'ichootu yuummo'neri shiinqaqqaadda ce'icho labbu'ne la lowiddaannareeti jajjabbareeti insa goowinsa calla gimale egentino አይደል ጋላ ጋሉ ጋሉ goowi gede lawanno la'inansa woyte አቡበክር ሲዲቅ رضي الله عنه mayyiini يا رسول الله إنها لناعمة konne waa agganno ce'icho horo hiitto sa'inosete فقال آكلها أنعم منها أها ise sa'inosetenna biifinosete seenosete yiittoha ikkiro hatti ce'icho ayi itannose gede afootto yi ayeti itannosehu yinita min lahmi tayri jannatu iima intanniri ce'ichootu no አዕዋፎች intayri آكلها أنعم منها hatti ise ise itannohu dammo jennata e'ino mu'mini ise roore seyinoseho yini eo'ne ko coye hanni lebbi yiyyi konne waa agganno ce'icho horo sa'inosete maganu baxxinosete yi abubakar ise itannohu dammo roore allahu azza wa jalli zanda baxaminoho ise roore seyinosehu di iseetina ise itannoho yi ya salam yo'ne hanni ምሳሌ kulo'ne worqe no tini worqe horo biiffannowe yitini አይደል worqe tenne uddidhannoti ደግሞ ise roore biiffannote yuummo'neha ikkiro ምሳሌ e'ino'neha lawaa'ena ala kulli haal xa misaaletenni coyireemmo woyte coyi lawanna ea hoogi'nereno ga'a anino coyireemmohu ki'neno macciishshitinayri marre tenne ce'icho intanni turgumesi anfeemmore allahu subhanahu wa ta'ala assonke ya rab ya rab عن أم سلمة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إني سالف لكم عن الكوثر ويمر بكم أرسالا فيختلف بكم فأناديكم ألا هلموا فينادي من مناد إنهم قد بدلوا بعدك فأقول فسحقا أن يجني النبي صلى الله عليه وسلم أم سلمة ساينس حديث qiyaamu barra ki'ne balaxe mare uurre agareemmo'ne kawsarete mule agareemmo'ne hakkuyi lagi wayi mule agareemmo'ne ki'ne haadhe hadhannori dammo malaikootu no mitu badheenni mitu albaanni ki'ne haadhe hadhaa malaikootu no tayyib hakka woyte ani woshsheemmo'ne amme fa unaadikum halummu ala halummu kawiichira amme waa hayikkiseemmo'nena kawa amme yeemmoy akki sayuktalafu bikum Kun miti'ne hadhinayi, mitu dagginayi, mitu giddete xixxiibbanni malaikootu haadhe hadhanno'ne. Hakka woyte ani mayira kawa higge kawa higge yeemmo woyte fayunaadi munaadin woshshaa manchi mittu manchi woshshe kae mayyaanno yaani woshshitaari woshshitanno innahum qad baddalu ba'daka fa aqul diibe ati nootto yanna gedeebe ikkitu insa diine ati reyittoho gedensaanni soorritube diinensanni qadhite diibe uurritu xiqiminsara yite diinensa agurtube mu'minoota ikka gabba'annansa labishiishaa munaafiqootabe ikkitu kuri di su'minsalla islaamaho ikkinnina halaalinta diibe insa musli diibe muslimootaho baddalu soorritube ba'dak ati reetto gedensaanni diinensa soorritube yee yite kultannoe hakkuri woshshitawa malaikawooti hakka woyte mayyeemmo fasuhqan hakka hattoomma ikkitiyoro ka'a massensa ollensa hadhona anewiinni martona kawiichinni yee malse qoleemmo yini nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam fasuhqan yinayri gede yinayri ledo Allahu azza wa jal assatenni agaronke diinenke agadhine hee'neemmore assanke diine soorrine hakko barra tawaaradatenni agaronke. طيب والكوثر كوثر يا ميات يتينيرو الخير الخير الكثير يوم مؤني عدل حقوي جدو ما أنه يتيني يوم يتيني أكرو جنة جدو نو واي أنه أنفمو حقوي أنجموري مغانو أسونك. طيب الله عز وجل نبي صلوات ربي وسلامه عليه تئزازه سيدي ميسي فصل لربك وانحر كوثر أمه أترى. طيب أمه هنا تني كوثر وله أمك أترى جل مرته أمه جنة جد حيرا نوا لقى أترى جل أم أمتك رحاك سترنا يا أخواني كنوا متجي أجنو منشي جنة أجيشة وايدها سيسانوس الله أقرب لدو مغانو أصنك. طيب تنن نعمة أم أترى مرته أم هنا أنا كأني ما ساسيسانو أترى أتي أتي ما ساسيسانو هي أنا غلطتها إكنوه يندا غلطته ويته بأربكني الحمد لله يا إككني عبادة أنا رأت أنو حتى أتيتي غلطة يا أنا أترى مرته دانشاري أمه مرض أمه دانشاري أمه هنا أنا غلطة نو غلطته ويتي غلطته صلاة عباد غلطة نوه فصل لربك وانحر فصل سجدي لربك أنا رمغانك كرا سجدي وانحر أنا رانو يته غوري وله غوري توتي أنا أدورزانا وله مغان سيراتوها مغان سيراتو هيرا دينوسي صلاة إيمانو مخلصة إتي إخلاص سجد رياء أستوتي من لا آخرة يته سجد دوتي غوراتو ويتنو أنا رايته غوري وله يته شركته غوريتوتي وليه نبيه مريتشورا أركيتشوتي مريتشوتي إيساني غوريتوتي يه الله عز وجل توغو تئزازي أستلال لفنسا نبيورا صلوات ربي وسلامه عليه فصلي صلاة سجدي ينسى صلى الله عليه وسلم كن صلاة سجندان لويته فسم الله سبحانه وتعالى جل أسنة سجدنونك ما رأيتني أكرو مؤمن قيام برا مجمرة ممنه صلاة كأني صلاة سيها أكرو ولرجتانه صلاة سبائها أكرو بالرجي بأنوسيا إكنهورا صلاة إيما إسلام لو يبايچو آنهورا صلاة قرب هي دانونك صلاة إيما چليا ديغب بأنونك سغند مويته يتو سغدانونك رو أفنونك إسلامينو دي ولا إمنته تجديتي ولا إمنته سامن تجدو متك عيد صلواتي أستوا إكرو إكنو صلواتي ودنو جدوتي تيجي أمانتنو إسلامينو كايدي هتون إسلاما إكتو جيشا بروني أنتك سجدنوه بروني أنتك سجدتوك يا إكرو إيمانك إيما إمنتك إيما كرنوه Hakkuyiraati salaatu mu'minaho waajiba islaamaho waajiba ikkinohura manchi beetti islaama ikkiro balaxe waanna bayicha bayicho aa gabba'annosihu salaatisiraati. Mayyinanni nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi konni hasaambanni an Yahya ibnu Ya'mar عن عن رجل من أصحاب النبي صلى من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد صلاته قيام قرر مجمر الله سبحانه وتعالى حساب أستنسيه صلاته صلاة سيتي فإن كان أتمها كتب له تامة Salaatasi biddi asse yannasi agare hasiisaare baala wonshe sagadinoha ikkiro kutiba lahu taamma bakka isi sainoho fatana sainohona jeennata eessesi yinanni. Mayira salaatasi biddi asse sagadanno manchi haraama diloosanno inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkari yino. Salaata sagadanno manchi manni maala di-itanno. Salaata sagadanno manchi manni nibrate diacbarabbaranno. Salaata sagadanno manchi amaana di-itanno. Salaata sagadawo manchi shirke diloosanno. Halaalunni sagadaaha ikkiro ikkiro. Idan halaalunni wonshe sagadinoha ikkiro kutiba lahu taamma bakka isi sa'ino yine wo'miyaho yine xaanfaysi qiyaamu bara. وإن لم يكن أتمها وإن سجدنوها سجدوها إكيهوجرو قال الله عز وجل انظروا هل تجدون لعبدي من تطوع فتكملوا بها فتكملوا بها أن صلاة ومنوكها إكرو الله عز وجل مررانشو إكنوهرا أني برجتش يرى fardisi iima qarru heerisirono sunna salaata sagadinohu giddoomi turinoosikka hanni la'esi yee Allahu azza wa jal malaa'ikoota kula fatukmiluu biha fariidatahu fardete iima noosi qarra wonshitannosiha sunnu salaati miturinoosini hanni la'esi yaw ثم الزكاة ثم الزكاة كذلك أكيد لأنك دمو زكاة لأنني ثم تؤخذ الأعمال على حسب ذلك hatto qaxxalle wole wole loososi la'nay መጀመሪያ la'nayu salaata hakkiinni zakaw hakkiinni wolericho la'naysi salaatu iima ubiha ikkiro bakka ubino yine jahannama e'a gede qixaate afira gede assinannisi salaata saiha ikkiro kayinni woloricho qalalli qalalli assinannisi yini nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi salaatinke iima jawaanto waanna cibaada ikkinohura jawaanto sagandeemmo woyte ደግሞ isira calla assine sagando wole hendeemmohu heera digabba'annosi yaanni techo darse techo kowiicho gooffanno gattiyoota insha allahu azza wajal konni tafsiire gattinota qaxxaltaa darsenni la'neemmo sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.